Nyob zoo na, kuv mus ua ntawv los txog kuv los pom peb tug txiv hlob no haub cawv nws pw. Hlob, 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 ces koj yuav mus haus cawv ntau luaj. Tsis muaj tus tuaj tuav koj mus pw li os. Haub cawv na. Hlob, hlob, hlob. Rau kuv cov me tsoom niam tsoom txiv peb cov tsis txiv tsev na, tshwj xeeb tshaj plaws peb cov tsis tsev na. Txhob haus cawv, haus dej haus cawv los haus kom ncauj cawv. Seb tus txiv hlob no haus cawv ntau tiag tiag li. Tsheej hnub tsheej hmo haus cawv ces tsis nco qab, kuv los txog qhov no ces vau nrov toog qhov no. Tso kiag ib pag zis ntu si puag tom yav tog pa neb pom tod na. Hmoob mus teb tag huv tsis muaj ib tug Hmoob nyob tsev li na. Kuv mus ua ntawv rau me nyuam los kuv los pom xwb na. Hlob, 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 koj mas yuav haus cawv ntau tag npaum li os. Nws tej tub tej nyab nws ces cem nws tej tub tej nyab ces lawv khiav tas li. Thov txim na, kuv tsis yog muab thaij tias ua cas na, qhov no kuv thaij kom ua nej cov, peb cov txiv tsev na, haus cawv los haus kom haus me ntsis xwb na. Peb cov txiv tsev uas yog cov nyiam nyiam tham na, haus los haus kom tom thawj xwb, txhob haus no ntau. Haus no ntau ces thaum lub sij hawm uas yus tsis nco qab lawm ces yus zoo li no ntag. Ntog sab tiag tiag li. Nrov toog lawm cuag tso ib yam cav taws li os. Ces tsis hnov li a. Tsis muaj ib tug Hmoob nyob tsev li. Xov tooj los lawv tej tub tej nyab yeej tsis hnov li na. Hais rau peb cov niam cov txiv txhob haus dej haus cawv na. Kuv hu maiv rau nws tus ntxhais lawm ces seb nws tus ntxhais puas hu maiv rau tus tub puag pem tuaj tsaws nws pw na. Nrov toog no ces nej saib tias ib pag zis meem niam no na, ces raug nws sab thiab os. Kuv yog poj niam xwb mas kuv tsis muaj cuab kav tsa li na. Loj siab siab thiab mas tsis muaj cuab kav tsa li. Rau qhov tias nws haus cawv dhau, nws haus cawv dhau ces nws thiaj zoo li no. Ces kuv hais rau peb tsoom niam tsoom txiv uas nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no na, peb tshwj xeeb tshaj plaws kiag yog peb cov txiv tsev na, hais no mas kuj cuag yog siab siab peb cov txiv tsev, tab sis mas tshwj xeeb tshaj plaws mas peb cov txiv tsev txhob ua li no. Peb cov txiv tsev haus los yuav tsum haus me ntsis kom qab qhov ncauj, tham tham pem me ntsis los hais lus xwb, haus ib nyuag pib puav xwb na. Tus txiv hlob no ces nws yeej muab ua kiag mov lawm. Hlob, koj puas hnov, hnov mus pw tsev os? Koj hnov mus pw tsev os? Nws feeb tsis meej li, li ncauj dub tag li. Hlob, mus pw tsev os? Raug koj taub hau puas mob? Ua, koj siv zog vau lawm, koj mus haus cawv qhov twg los? Ntsib no no kuv mus hu nws tus tub tuaj tsa nws pw tso. Tau kiag kav liam nws pw nws mas niam tias teb tab sis thab tsuas hnov zoo, nws feeb tau meej xwb es nrov toog los mus li ncauj xiav tag no. Nrov toog nyob caij tsheb no kav twb hnov nrov toog tau mus txog li ncauj xiav tag. Xyov nrov toog li mus txog ntua tod zis txhov ntso ncauj xiav tag mus thab. Yog ntshai tsam nej raug qhov twg ces tsis hnov. Koj puas mus tau tsev hlob? Wb yog poj niam wb tsa tsis tau koj es. Koj phob tus cov zis tib si tsu tsis los tsu cawv. Ntsa no mas niam tias mas niam nej pom nej txhob tu siab mas niam tseem tias niag ntxawg yeej tsis tu kiag. Ntub zis tshaj plaws no ntawd ces mus pw txog lub, koj paub tias nyab kaim lawv tog nws pw ntawd tod, hla tsis tau dhau li, tsuj zis los tshaj plaws. Xa rau peb cov txiv neej txhob haum cawv peb cov txiv tsev na. Kuj ntshai os, poom hnov nrov toog kiag. Tab tom tsam nrog lawv nrog hlob Tooj Vaj luaj tim kev tid pob. Tab lawv nrog hlob Tooj Vaj. Phauj, koj nco kuv txog qhov no kuv pom hlob Neej Vau tod kuv ntshai na. Kuv txog qhov no, kuv caij tsheb los txog qhov no hlob Neej Vau nrov poog tod. Tuaj kuv mus txog hlob Neej, xyov kuv mus txog tod di ncauj xiav tag ni dub nciab na, es cuag nkaus twb ua tsis ua pa na. Tsis muaj ib tug Hmoob nyob tsev kiag. Kuv dhia mus pem kuv caij tsheb mus pem kuv mus hais Theej na, Theej kuj tsis nyob tsev, Theej mus luaj teb thiab no, nws sib ua zoo ntawd kiag. Sawv tsis tau kiag, koj paub tias xyov, xyov nrov toog na, mus txog tod zis txhuav ntso, di ncauj xiav tag dub nciab no, ntsej muag tim xem tag no, ntshe tsoo qhov yam hais pab niam ntshe tsoo tej av tod raug caj qwb os. Es thiaj mus los ntsib yawg Mas nrad, los ntsib yawg Mas nrad, ntsib yawg Mas nrad, tej caij tsheb mus nug Theej tias yawg koj tuaj hlob Neej, koj tsis nrog hlob Neej nyob, tsov tom na, twb yog muab kuv ntaus kuv thiaj khiav tuaj tim kev no hais tias. Hais tias nyab mus tsis ces ceg nyab na, koj paub tias ces nyab pw pem tais lawv kiag thiab na. Hais tias nws ib rab riam los hais tias nws muab nyab tua los ua cas nyab li. Li tiag no nyab. Es nrov toog theem kiag tsheb no, thiaj mus hu kiag tias los no, nws muab lub kuam teeb lob los tom nws pob tw os, pas tas nws tsis muab lob rau pem, nws muab kuam teeb rau pem. Es di ncauj xiav tag. Tsis hnov, mus hu nws twb pheej tsis meej, koj pom nws hais rau tias kom nws sawv pw tsev, nws hais nws tias tab sis nws sawv nws cia rov qab vau. Xyov hlob no puas nyob, hlob no nyob, hlob no los kuj tsis thiaj los ib txwm thiaj zog, cia tso cev rau lawv li no hnyav ciaj hnyav tuag hlob neej no. Ntub zis tag yuav cas nqa mus pw thiab. Cov niag pog mas tus txwv kuj tau zoo khaub ncaws, kuj tau nqa huv, tab sis mas kuv peb tus pog thiab kuv tus pog tij thiab, lawv pog koob pog ncaiv nkag mas, tus pog no mas los tseem nyob lub tsev tim nim no hlob nkag nyob tid mas, peb tseem nyob tid mas, peb nyob lub nim no txiv Nyiaj Vaj nyob hauv no, lawv nyob lub saud mas tias raws plab kom lawv kom nws zov tso no, lawv mus tab ntej los mus dab tsi no. Thaum ntawd kuv mus saib kuv pab niam txiv los mas thaum mas